Nyob zoo koj phooj ywg koj ntshai no, kuv yog Nab Lis, kuv hnov hais tias koj xav muaj txij muaj nkawm no puas yog? Tab sis mas kuv xav tias kev nrhiav txij nkawm no nws tsis yog ib qho yooj yim li. Os, es lawv hais tias yog vim li cas no mas? Puas yog koj muaj hauj lwm ntau heev li no? Tseeb tiag, nws yog lawm. Tej zaum koj yeej muaj koj lub hom phiaj zoo lawm. Koj li dej ua thov txim, thov txim. Tsis ua li cas, ces kuv mam li so koj rov qab mus ua koj lub hauj lwm. Koj nkag siab kuv kawg li, muab koj tus xov tooj kuv puas tau no? Ua li. Thov txim ntau los pas, koj lub tsev peb kho tau lawm. Ua li ntawd kuv tab tom los lawm. Yog, vim li cas koj tus qub hluas nraug tseem nyob ib leeg tas li no los? Twb tas li no lawm, koj tseem zoo li thaum ub. Ib tug neeg siab phem li koj txawm yuav zoo li cas los kuv yeej tsis care txog li. Koj puas paub hais tias kuv tus hluas nraug yog ib tug thawj coj loj nyob rau hauv tuam txhab CTL? Ob peb hnub tom ntej no peb tus thawj tswj yuav muab nws tsa tus saib xyuas tag nrho lub tuam txhab CTL no. Nej tab tom sib tham txog dab tsi na? Koj yog leej twg? Kuv yog Anab Lis tus hluas nkauj ne. Hnub saum tom ntej no muaj ib pluag mov kev zoo siab txog ntawm txoj kev hlub, nej puas yuav tuaj koom no? Ua li ntawd ces wb mam li tuaj. Ua li, koj tuaj yeem nrhiav tau tus hluas nraug ua hauj lwm siab, tab sis puas yuav piv tau tus neeg uas hlub tiag no? Koj hais dab tsi li ko no? Koj thab yuam kev neeg lawm os. Los pas, koj lub tsheb kho tiav lawm os. Koj dag kuv no los? Ib tug neeg zoo li koj yeej tsis muaj tib lub tsheb zoo npaum li no caij li. Koj tsis ntseeg los tsis ua cas. Anab Lis, koj yog ib tug neeg txom nyem thiab tseem ruam heev li, koj thiaj li raug dav yooj yim dhau lawm. Ua yog lawm, koj puas yuav cia peb tuaj koom koj lawm no? Txhob hnov qab hais tias yeej yuav tuaj koom nej lub tuaj mov no na. Neeg zoo li koj yeej tsis tsim nyog kuv caw li. Es, ua li ntawd, ces nej tuaj koom wb los tau. Ua tsaug uas koj tseem tau pab kuv thiab. Kuv tsis paub xyov yuav poj rau koj li cas. Xav hais tias koj lam dag xwb no, koj cas ua tau tiag thiab yom? Thaum ub kuv tau dag koj, xav hais tias koj dag kuv xwb no. Cov neeg li wb yeej tsis tau dag leej twg los dua li. Tsuas yog muaj li ntawd xwb ces yeej zoo heev li. Ho yog tias neb tsis muaj nyiaj no ces kuv tus hlub mam pab them rau neb los tau. Tej ntawd ko nws tsuas yog me me xwb. Tus thawj coj loj ntawm tuam txhab CTL twb yuav yog kuv tus txiv lawm. Txawm li cas los neb yeej yog tus swb xwb li. Tsis txhob ntshai, kuv twb nyob ntawm no lawm. Kav tsij tawm mus saib saib xwb os. Os, nyob zoo thawj coj. Thawj tswj, thov txim uas tsis tau tuaj txawm tos koj. Koj yog tus thawj coj, vim li cas koj thiaj tso tej tug neeg zoo no tuaj hauj lwm no? Thov txim ntau thawj tswj, nws tsis tas tuaj hauj lwm ntxiv lawm. Zoo li koj tseem tsis tau paub txog kev xaiv neeg ua hauj lwm zoo. Yog tias koj tseem ua hauj lwm li no mus ntxiv thiab koj yuav poob hauj lwm na. Yuav tsum xav hais tias yuav ua rau yus xwb, yus tsis txhob tu siab na. Koj cia li muab nws rho tawm hauj lwm na. Anab Lis, wb mus. Kab mob sib kis uas yog kas cees kis li vas nom nais thej nom nais thiam muag kaij xws li xwb las loos qhaum. Cov kab mob no yog ib cov kab mob uas sib kis tau yooj yim tshaj plaws li, tab sis thaum kis tau los lawm nws yog ib tug kab mob uas khov nyuaj kawg nkaus li. Yog tias koj tsis paub tus kab tshuaj uas zoo tiag coj los kho, ces koj yuav kho tsis muaj hnub zoo tus qab li. Yog li ntawd tam sim no peb tshawb nrhiav tau tus kuab tshuaj ntsuab uas coj mus kho rau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Txawm hais tias koj yuav mob los tau ntev niaj ntau xyoo lossis nyuam qhuav mob, los yog tias koj twb kho ntau qhov chaw siv ntau yam tshuaj los tsis zoo tus qab no los uas hnub no peb muaj tus tshuaj yuav los kho tau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Yog tias thaum twg koj kis tau tus mob no los lawm, yuav ua rau koj hnov tau hais tias lub sij hawm thaum koj mus tso zis yuav rau koj hnov tau mob kub ntsim rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav muaj ib co pag uas yog xim dawb xim daj xim ntsuab tshwm los mus, yuav muaj ib co pob liab vog los rau ntawm koj tej chaw mos thiab los rau koj ib ce, yuav hnov txob txob khaus khaus kawg nkaus li. Los yog yuav muaj cov pob txawj loj hlob lossis txawj hlav zoo yam li ib qaib, yuav muaj cov pob uas hlwv dej yuav rau nqaij qawm thiab nqaij tawg peb rau ntawm koj tej chaw mos lossis ntawm chaw ntawm rooj, ntawm qhov ncauj qhov ntswg dej ncauj ntawm tus nplaig thiab ntawm caj dab, thiab rau ntawm koj tej nkhib tes nkhib taw los yog rau ntawm tej qhov chaw tawm tais, yuav ua rau koj hnov nqaij laim cuag leeg kub xib tes xib taw kub ib ce, cuag li yuav npaws lossis yuav daum no, yuav hnov nkag siv koj ib ce cuag li mob qaib nkag, yuav hnov mob ib teg ib teg cuag li koob nkaug lossis cuag li qaib tho, yuav ua rau koj hnov mob ib ce mob yag tes yag taw, mob pob txha, mob duav mob plab mog, yuav mob raws koj cov leeg hauv chaw mos nce rau saum koj plab mog, thiab yuav mob raws koj cov leeg xwb qwb nce mus rau saum koj taub hau. Thiab yog hais tias tus poj niam yuav rau coj khaub ncaws dawb loj loj, coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj uas yog muaj ntshav tuag ntshav khov tawm los mus ua ib thooj ib thooj, yuav rau qhov chaw mos ntawd tsw ntxhiab tsw phem kawg nkaus li. Yuav rau cov khaub ncaws dawb ntawd ntub mus txog twg ces khaum xoo pob txog ntawd. Yog tias tsis kho ntev mus, yuav rau tsev me nyuam poob qis thiab tsev me nyuam ab xej. Thiab yog tias koj tsis kho kom zoo tus qab, txog thaum koj muaj me nyuam nyob hauv plab lawm yug tau los los nws yuav mob zoo ib yam nkaus li koj thiab. Yog tias koj muaj tus kab mob no lawm kho ntev niaj ntau xyoo tsis zoo tus qab, xav kho kom zoo tus qab no los uas tij toj rau kuv na li tus npawb no tau na. Kawg no kuv thov tso cov neeg uas siv peb cov tshuaj zoo tus qab los lawm ib ob tug rau peb sawv daws tau paub tau pom. Ntawd los kuv zoo siab heev li, kuv zoo siab tshaj plaws li qhov tias kuv siv koj cov tshuaj nws pab tau rau kuv zoo, rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv xav tias nws tsis muaj yam tshuaj twg pab tau yus zoo li, tab sis thaum kuv los yuav koj pob tshuaj no coj los haus ces ua rau kuv zoo, ces ua rau kuv zoo siab, kuv ua tsaug tsaug. Haus hnub dhau hnub kuv tus mob twb zoo tus qab, twb ua tsaug koj ntau ntau. Koj cov tshuaj ko haus nws zoo, zoo muaj puab heev yom.